Nniɣ-ak nejmeɛ lḥiwan ad xedmen ddula. Uɣalen ttmeslayen wway-gar-asen, inna-yas wa s-tt-ikksen tura i yizem. Wa s-tt-ikksen i yizem. Illa d izem, ad yeqqim kan d izem. Yuɣal inṭeq-d wuccen. Inna-yas berra tmeṭṭut-is, ma iɛedda-tt ḥaca ma s lbuṭ. Alma s lbuṭ ay yali. Yuɣal izem d sselṭan. Netta d le roi. Aya, ṭṭleɛ hbeṭ, ṭṭleɛ hbeṭ. Melmi ara nexdem rassemblement, acḥal n les candidats yesɛan? Ffɣen-d sin, izem-nni d amɣar. Uɣalen nnan-as i yizem, Anwa d wis sin a Dda Lmulud? D uccen. D uccen, ah. Nnan-as i yizem, suɣ ad nẓer acḥal n les voix ad k-id-iṣaḥ. Acḥal ad k-id-itban? Isuɣ yizem-nni, isuɣ tlata tmerrat. Ulac wi t-id-itban. Ulac. Nnan-as i wuccen, a tura d nnuba-k ay uccen. Isuɣ wuccen-nni, sya s-d-ttarran, sya s-d-ttarran. Iɛedda wuccen s izem-nni, icengel-it akken, yenna-yas a nnger-agi, weḥd-k ay d-qqimeɣ. Tura ma yeqqim d yiwen n wergaz neɣ sin neɣ tlata neɣ 10, di 43 melyun sɛan. Wacu taydi? Awa, madam, ulamma ayen d-yeggran d lbaraka, nitni ara d-yerren tafat, ncallah, a Dda Lmulud. Ncallah. S teɣzi n leɛmer-ik.